Ber lutuwa nino ma tye ni amito akwany karena me moto lwak ducu ma tye i Acholi kacel ki Acholi ma tye i lobo ma woko Acholi ma nonge i Ulaya, Australia, America, China an amotowu weng kacel ki Acholi ma tye i Southern Sudan an amotowu pi nino matin-ni dok lutuwa. An Acholi, agak Acholi, dok abato i Acholi ci biyika i Acholi. Amito awacciwu ni nino matin-ni atye ka loko lok ma iya pe yom kadi wa ki acel. Otwa cwer cwiny tye muketo ano, cwer cwiny ango eni? Wuwinyo maber, ludito Acholi wun jo madongo. Ludito Acholi madongo ma gitye i gamente, ludito Acholi madongo ma gitye i lobo ma woko, wunen lok eni calo lok ma pire tek. Ingeyo to ot giwaci a ki kwe a ki ot bene to me ot a ki ot. Two wun kong wunen ka wan Acholi neni con giwaci wan gipikowa i cuba wakato calo lucene. Wutye niang lok eni? En i cawa-ni ka watye ka nongo yamo moni manok, pingo dok pud wumiti wumedde ki kare calo ocene? Two eni dong kare eni kare kong dong wun wuwek kong loc obin i cing bulu, loc dong tye ka bino i cing bulu wun dok wun muzei, wun dong wubalo omengo kare dong okato. I cawa-ni bulu tye ka bino new generation. Ka ngo pe owek kong opportunity ma bulu tye bulu onongo access ma bulu onongo eni giti kwede maber kong dong twal i lok ma cwinye tye cwer pul ba i cawa ni wun wuneno ni bosmic i cawa ni bakelo jami mogo ma obedo atimone con ka maleng. Mwong jami ma obedo atimone i kom lwak macol bosmic obakelo ka maleng. Jami omyero bulu onong, lwak onong, megiwa onong, mujee onong, jami meno wun wuling weng i wiye cawa ni boss mego obino ka golo ka ilo dud jami eni weng ka maleng nyeko cawa ni oketo komwu wunongo ni omyero wumak boss mego otim-mu tua amito awac iwu wan eni neno wan ata eni lucan ojemo wuneno wan ata eni wun wuwinyo lok a boss mego oloko jo me nget boss mego weng pe wunen calo wai luming ba. Wan pe luming wek awac niwu. Tak gin mo timo bot myero otim ni pap. Wun lakodi jo mo tye ka planning planning ababa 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 lok tye ka creating lok bolo bola i kom bot myero otim-mi. Wunge ni calo wai an gitim pa bot myero olor wi lobo ni olor wunge ni pe en pe wunge ni jo ma cwako bot myero tye i Uganda kany keken. An calo ladit wi fan me i amura oloo amuro nwa amuro nwa jumani an aye ladit wi fan pa Bosmic otim ka ma akwano iye ni weng dictrik adek eni weng an atye ladit wi fan ma gitye ka goyo cim ni gitye ka winyo lok mo doki tye ka puk i kom boc doki kirian kirian ngo ma tye ka timme awaco ni wun wubed mot. Nino ma gimako boc mege nino wan wa ilunye wa idong munero ka dong ngat lworo neno munero dong ci nongo dong ngat meno dong acwali ko wan an calo an aba lunye an calo ladit wi phone omyero acak ki lunye aba lunye weng me nyuto jemona pe ni gitye ka yelo boc meg nono giweko an aba jemo iye pe giyelo pingo boc meg obino ka gonyo bulu. Pe bulu keken, dano ducu ma i Uganda ni boc mego obino ka konyogi ka ilo dongo lobo wun wumito Uganda obed odok piny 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 wubedo ka camo ciling weng wun ciling myero okony lwak myero wucam mo wek dongo lobo mo obed pe ka dong boc mego myero ibin dong ikel jamine weng bulu myero obed ki gin atima dano. Jo mukene ma mon, mon togi jami mo myero gimigi mon to pe acito bot mon to jamine weng boc mege myero ilweny pire ene wun dong wutye ka nongo ni rac wun myero cene wun wumedde ki camone nakanaka tame jo wun wutye ka camo ciling wutye ka camo ciling pa lutino kic wutye ka camone wun ciling pa mon to wutye ka camone wun eni an neno jwi aloko. Aloko jwi amito dano onen face-a atir pe aloko ma dok ngo jo mukene loko gicwalo voice recorder ento gicwalo gimito dano onen an aloko mere face to face ginen wang an atir pien an pe tye gin mo ma an alworo alworo ngo go waco lok ada en aye weko an abed lwor. Cella pe onen ka maleng, an nen mere an ee, an ka imito mere ibino ayenyo an ba, pe iyeny an ayenya, an atye mere ka maleng. Bin tipo bor bin inonga ka maleng, pe nongo bene pe bene abakane, in ibino ka mako an, pien awaco lok ada wek bin ka maka wek in inen ka imako an icito kwede ka mo. An apwoyo kaka, apwoyo kaka Acholi, amotowu, apwoyo matek, aloko ma cwinya cwer.